Ḥader iman-ik di ttnaṣfa n meɣres. Ttnaṣfa n meɣres a César, ḥader! Ad truḥeḍ seg! César ur yesɛi ara lweqt i wakken ad iḍegger yid-k. Taggara-agi ur ttwaliɣ ara deg wallen-ik leḥmala-nni nnumeɣ deg-s. Tuɣal teqqur tasa-agi. Ffreɣ daxel-iw tiktiwin weɛrent aṭas. Meɛna ini-d a Brutus. César, am akken d-iɣ Antis ḥǧaǧuni Ṭerwada. Ma akken tezher deg-s tmest. Ma d tura, César yuɣal d illu. Ma d Cassius meḥqur. Fell-as kan ad d-yessider aqerru-s. Ma ihwa-yas-d kan akka s ustehzi. Sidna César! Tikli-nni di Lispan. Teṭṭef-it tawla. Ih! Tfuk tura. Ataya César. Jbed Kaska. Iwakken ad aɣ-d-yeḥku ɣef wayen yeḍran deg temsizzelt. Yura ufus-is. Akken ma llan medden, ḥman-as ttujqar. I usuɣul-iw wis sin, d acu? Ay tneɣ axir, wala ad ak-d-ḥkuɣ kullec. Ttxil-k a Kaska. Ya wlidi, d nekk yiwen i yebɣan. Ad tufiḍ. Ula d nekkini ad kkreɣ ad ɛeddiɣ. Ma tebɣiḍ ad nqeṣṣer ad ɛeddiɣ. Neɣ ɛeddi-d kečč s axxam, merḥba. Ad iḥuss uceggeɛ-d si yal tamdint. Ad heddrent akken ma llant ɣef leqder i s-yerra ugdud i Brutus. Wa d-kkatent akken ma llant di César. Imiren ad twaliḍ a César! Taggara-agi d tamen s iḥeckulen. Ahat ad qenɛen imkucaf d akken ur yessaǧaw ara axxam-is, wa d-iruḥ ɣer lkapital. Ksaw! Lukan iɛawed ɣef waya, d nekk ara. A sidi! Ruḥ ar imkucaf, terniḍ ccɣel, d acu ara k-d-inin ɣef wayen d-iteddu. Yerbeḥ ay agellid! D acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Ad texmiḍ. Eccay! Ihi ad ǧǧeɣ afus-iw ad d-imeslay deg udem. Ula d kečč a Brutus. Ihi, ad yemmet César. Wid-nni yemmut umesbaṭli. Ɣiwlet sufɣet lexbar! Serrɛet deg iberdan n Ruma! Tudert i Ruma! Tudert i Ruma! Ad ruḥen kra deg-wen ɣer tejmuɛt. Wa ad ferḥen tilelli d wezref deg teflalin i medden irkelli! Tudert i Ruma! Tudert i Ruma! Win yufan gma-s yewḥel, ad as-ikemmel. Yečča-s ula d aɛwin-is. Yečča-s ula d aɛwin-is. D lmuḥal ad tesɛu Ruma argaz i k-yecban. Tanemmirt aṭas i ilemẓiyen-agi n l'association Taɣerma n Lqelɛa. Tanemmirt aṭas i Midra Tameɣruma, tanemmirt i kunwi yeqqimen yid-neɣ ass-agi. Timlilit yid-nwen, ncallah.